Уӕ бон хорз ӕмӕ арфӕгонд ут, Ирыстоны адӕм! Нӕ равдыст арӕзт цӕуы ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд «Аланты Ныхас» ӕмӕ национ телеуынад «Осетия-Ирыстон-ы» хъӕппӕрисӕй. Абон ныхас кӕндзыстӕм не гъдау, йӕ фидӕныл, йӕ бындурыл. Абон уазджытӕ сты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд «Аланты Ныхас-ы» ӕхсӕнадон змӕлды сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав ӕмӕ Скифаг-Алайнаг центры сӕрдар Дзӕуджыхъӕуы зонынады центры сӕйраг наукон кусӕг Сӕлбиты Тамир. Уӕ бон хорз. Бон хорз уӕд. Мӕ фыццаг фарста дӕумӕ, Тамир, ер наукон ӕгъдауӕй йӕм куы бакӕсӕм, уӕд цы у йӕ бындур ирон ӕгъдауӕн? Ӕз уыцы иртасӕн куыст кӕнын, ӕмӕ кӕд мын мӕ къухы бафтыд, кӕд ӕй раст ӕмбарын, уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕгъдау у баст уыцы дугимӕ, адӕм сӕхи хъӕддаг сырдтӕй хицӕн кӕнын куы райдыдтой, уӕд ныр иронау дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕды дӕр ӕгъдау хъӕуы. Ӕнӕгъдауджын чи вӕййы, уый хъӕддаг нӕ фӕхонынц. Хъӕддаг адӕймаг раджы кӕддӕр адӕм цуанӕй куы цардысты, ӕрдз сын цы лӕвар кодта, уый-иу ӕмбырд кодтой. Ныр Къостайӕн дӕр йе мдзӕвгӕ ӕнӕрымысгӕ нӕу. Сӕрд хур судзы, уырыдзы хӕрынӕн бӕззы, чи хъӕдӕй рӕгъӕдӕй сырх мӕнӕр хӕссы, чи халсарӕй кӕмтты ӕргъӕмттӕ бӕтты, хус галӕй ӕхсӕрӕй кӕм цӕуынц рӕтты. Еныр уый у уыцы рӕстӕг адӕм ӕрдзы лӕвӕрттӕй куы цардысты, уӕд. Уый фӕстӕ та базыдтой хуым кӕнын, фос дарын ӕмӕ Къостайы йе мдзӕвгӕйы йӕ кӕронбӕттӕн у цӕвӕгӕй мӕхъитӕй, ӕхсырфӕй цӕттӕ, хорз байрай мӕ бӕстон кӕмдӕриддӕр дӕ. Ӕмӕ куыд базыдтой, цыма сӕ фыццаг санчъех хъӕдӕй ӕддӕмӕ куыд уыди, хъӕдыгӕронмӕ. Артӕй пайда кӕнын куы базыдтой, уӕд. Ӕмӕ ӕгъдау артимӕ тынг ӕнгом баст у. Еныр ирон ӕвзагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд сыгъдӕг. Йӕ уидаг у сыгъд. Йӕ уидаг у сыгъд. Уый дӕр артимӕ баст у. Рӕсугъд. Уый дӕр артимӕ баст у. Стӕй уӕдӕ арт у рухсдӕттӕг, хъармдӕттӕг. Ӕмӕ куыд хӕцӕнгарз, афтӕ дӕр дзы пайда кӕнӕн ис хъӕддаг сырдтимӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг уый дӕр бӕрӕг у, зӕгъӕн ис, ӕмӕ 150 000 азы размӕ. Ныр адӕм куы базыдтой артӕй пайда кӕнын, уӕд уӕдӕй рӕммӕ ӕгъдауыл хӕст сты, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Ӕмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссон куырд ирон ӕхсӕнады цы кадджын бынат ахсы, уый дӕр у ӕвдисӕн. Цыфӕнды куывды дӕр куырдӕн йӕ ном ссардтой, йӕ цӕрӕнбон дӕр-иу загътой. Куывды фӕстӕ та йын куырды хай арвыстой дзидза ӕмӕ галдзарм. Стӕй артӕй пайда кӕнын куы базыдтой, уӕд хомхӕринаг нал хордтой. Куы ахъуыды кӕнӕм, кусарт куы фӕкӕнынц, уӕд дзы вӕййы ӕрмӕстдӕр иу хом хай. Бирӕ хайӕ фӕхонынц. Ӕмӕ уый уыцы рӕстӕгӕй баззад. Ӕмӕ уыцы бирӕгъы хай хомӕй кӕцы вӕййы, уый адӕм сӕхӕдӕг хӕргӕ дӕр куы нӕ фӕкӕнынц. Уый вӕййы ӕппаргӕ. Кӕнӕ куыйтӕм, кӕнӕ хъӕдырдӕм. Уӕрхӕджы хай дӕр ӕй хонынц. Тутырмӕ дӕр цыдӕр бар дары, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ йӕ ныр куырды кой ракодтам ирон ӕгъдауы мидӕг. Цалдӕр куысты, цалдӕр. Йӕ ныр уӕларвон куырдалӕгон у. Уыимӕ та Тутыр. Иннӕ ахӕм та Сафа. Сафа. Уый у йӕ уидаг. Стӕй уӕд дарддӕр, дарддӕр ахӕцыдысты ӕмӕ артӕн йӕ тых, йӕ хъару куы базыдтой, уӕд бамбӕрстой, уырнын сӕ райдыдта. Уӕларвон тых кӕй ис, уый. Цард сын дӕтты, хъармдзинад сын дӕтты, рухс. Рухс, ноджы артӕй уӕлдай ма дзы вӕййы хур. Хур дӕр царддӕттӕг у. Уый дӕр артимӕ баст. Артимӕ баст у нӕмӕнг. Ӕмӕ арвӕрттывд, арвӕрттывд. Мӕнӕ арв куы фӕнӕры, уӕд арвӕрттывд дӕр йӕ ныр Сафа дзӕгъӕлы уӕдӕ у рӕхысимӕ баст. Рӕхыс та йӕхӕдӕг у Ӕрттывды нысан. Уӕдӕ йӕ нысан у. Йӕ нысан. Хур у кадджын, хур у баст сызгъӕринимӕ. Хур алы бон дӕр фӕмӕлы, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕвыгон хур мӕрдты бӕсты вӕййы. Стӕй уӕд райсомӕй та райгас вӕййы. Къостайӕ та дӕнцӕг ӕрхӕссон. Бирӕйы фӕфӕнды райсомӕй хуыссын, хур скаст, нывӕнды хохӕй хохмӕ тын, комӕй коммӕ хъазгӕ, царды хос хӕссы, цард тындзы йӕ размӕ, Фсатимӕ хуыссы. Зӕронд лӕгӕн ӕмбӕлы, ӕмбӕлы. Цӕй хуыссӕд йӕ куыстӕн сӕфынӕй нӕу тас. Фӕлӕ фыдуаг лӕппуйы кой куы ракӕны, уӕд куыд уайдзӕф афтӕ, фест райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи. Ӕмӕ-иу скув Хуыцауы фӕдзӕхсӕндыл мӕхи. Йӕ ныр уыцы ӕгӕрон тых, уыцы уӕларвон тых Хуыцауимӕ сбастой ӕмӕ Хуыцауӕй конд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытимӕ. Ӕмӕ ныр дӕр сӕ ном ссарӕм, нӕхи сыл бафӕдзӕхсӕм. Лӕг Хуыцауыл йӕхи куы нӕ фӕдзӕхса, уӕд ӕгъдауӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕнады бынат нал уыдзӕн. Чеховмӕ ахӕм ныхас ис, адӕймаг, дам, хъуамӕ кӕнӕд уырнынад агура, кӕнӕд уырнынад уа. Уырнынад куы нӕ уа, уӕд тут адӕймаг у, уӕд йӕ мидӕг ницы и. Ӕвӕццӕгӕн, уыимӕ мӕнӕ ӕгъдауыл куы дзурӕм, уӕд не гъдау фӕцудыдта, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Цӕмӕн? Мӕнӕ советон власть куы уыди, уӕд, уӕд дзы уыди идеологи. Мӕ мӕнӕ не рдхӕрдтӕ чи сты, кӕимӕ хӕцӕм ӕртӕккӕ, уыдон нӕ Конституцийы идеологи айстой. Мӕ уый адӕймаджы цыма йын йӕ зӕрдӕ фелвӕстой, афтӕ, афтӕ разынди. Мӕ ирон ӕгъдау дӕр фӕзынди. Адӕм мулкмӕ систы, мӕ уды кой ничиуал кӕны. Кӕмдӕр бакастӕн мӕ ресторантӕ ӕмӕ кафетӕ. Ӕртӕккӕ Ирыстоны мидӕг фӕфылдӕр сты иу адӕймагмӕ цы хауы, Мӕскуы ӕмӕ Петербургӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕу. Уыцы рӕстӕг дӕр ацӕудзӕни, мӕ адӕймагӕн йӕ уд цы у, уый кӕнын хъӕуы. Ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ мӕнӕ уырыссаг ныхас гармония чи у, уый хъуамӕ уа удӕн дӕр цалдӕр цӕстӕнгас мӕ буарӕн дӕр. Фӕлӕ фӕстаг заман мӕнӕ нӕхӕдӕг йӕ уынӕм ресторантӕй зӕгъай, фитнес-клубтӕй буары кой кӕнӕм, рӕсугъддӕр уа, уый дӕр хорз у, фӕлӕ уд нӕ ферох и. Уый зылын цӕуы царды мидӕг мӕ зыны ӕгъдауыл дӕр. Мӕ хъуыды афтӕ у. Кӕд уырнынады кой скодтай, Вячеслав, уӕд мӕм зӕгъ, куыд баст сты уырнынад ӕмӕ ӕгъдау ӕмӕ сын ӕнӕ кӕрӕдзийӕ ис цӕрӕн? Ома сӕ чи сӕйрагдӕр? Бирӕтӕм вӕййы ахӕм фарста. Ома ӕз религион цӕстӕй кӕсын ӕгъдаумӕ ӕви ӕгъдауӕй ӕгъдауылты кӕсын религимӕ? Уырнынад, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рахӕцӕн у. Йе миддуне, миддуне, фӕлӕ дуне куыд конд у. Йе рхцау дӕр фӕзынди мӕнӕ иртасӕн кусджытӕ чи, чи дзуры, уыдон. Талынгӕй мӕ сси рухс ӕмӕ дзы фӕтк фӕзынди. Мӕнӕ Тамир куыд загъта, хъӕдӕй куы раздзысты, уӕд уый дӕр фӕтк у. Ирон ӕгъдау афтӕ нӕу? Иу бон нӕ фӕзынди, мӕнӕ Нарты кадджытӕ куыд уыдысты, афтӕ. Цалдӕр хай, цалдӕр хаймӕ, стӕй уже баисты ӕмӕ афтӕ. Ӕгъдау дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы цардысты адӕм, мӕ цӕмӕй райдайын, мӕнӕ уырнады тыххӕй. Дунейы ис дыууӕ тыхы. Хӕрам тыхтӕ ӕмӕ хӕлар тыхтӕ. Хӕлар тыхтӕ нӕ, фӕлӕ аудгӕ тыхтӕ чи сты, уыдон. Мӕ уыцы тыхтӕ адӕймаджы мидӕг дӕр Хуыцау бауагъта. Мӕ адӕймагӕн дыууӕ къухы и, рахиз мӕ галиу. Мӕ уыдон дӕр баст сты канд мӕнӕ къухтӕ мӕ исты гӕнӕг нӕ, фӕлӕ мидис дзы ис уырнадимӕ. Галиуырдӕм ма цу, галиу къахӕй ма ацу, рахизырдӕм цу. Рахисимӕ баст у. хорздзинӕдтӕ. Мӕ мӕнӕ иу аргъау куы ис, мӕ зӕронд лӕг кӕстӕры кӕстӕрӕн куы дзырдта, дӕ мидӕг дӕр цӕры дыууӕ бирӕгъы. Мӕ дам тох кӕнынц алы бон дӕр. Мӕ фӕрсы зӕронд лӕджы сывӕллон, мӕ дам чи фӕуӕлахиз вӕййы, мӕ дам хӕринаг кӕмӕн дӕтдзынӕ, уый фӕуӕлахиз уыдзӕни. Мӕ адӕймаджы мидӕг дӕр мӕнӕ Тамир куыд загъта, ӕз дӕр ӕй ӕнкъарын, мӕнӕ исты куы кӕнон, уӕд цыма мӕм исчи кӕсы, мӕ раст кӕнын ӕви нӕ, мӕхи мидӕг мӕнӕ ахӕм хатдзӕгтӕ мӕхицӕн вӕрын. Ӕвӕццӕгӕн, ацы алы адӕймаг дӕр афтӕ куы цӕра, мӕ хорзырдӕм куы тырна, рахиз къухӕй куы архайа, уӕд ӕвӕццӕгӕн цавдӕр хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ уый баст у уырнынадимӕ. Уый ис Хуыцау, мӕ дӕм кӕсы, мӕ фыццаг дӕ хъуыдытӕ, дӕ ныхӕстӕ ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ хъуамӕ уой раст. Ома ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ ӕгъдауӕн йӕ бындур, йӕ сӕйрагдӕр хай у уырнынад? Ӕвӕццӕгӕн ис. Ис афтӕ зӕгъӕн та? Кӕд ӕмӕ ӕрдзимӕ баст у, фыццаджыдӕр, Ирӕйы куыд радзырдтай, уымӕ гӕсгӕ йӕ равзӕрд, ома йӕ бындур у ӕнгом баст ӕрдзимӕ. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ афтӕ зӕгъдзынӕн. Йӕ ныр уырнынад у теория, идеологи, дунеӕмбарынад. Ӕгъдау та у йе ххӕстгӕнӕн. Йе ххӕстгӕнӕн. О, дӕхи куыд дарыс, царды мидӕг цӕуыл хӕст дӕ, цытӕ кусыс, цы архайӕг дӕ, цавӕр цӕстӕй кӕсыс дӕ хиуӕттӕм, дӕ хӕстӕджытӕм. Иры ӕнгом сбастай арт ӕмӕ хуримӕ. Зӕгъӕн ис афтӕ, Тамир, ӕмӕ не гъдауы ис зороастризмы бындур? Нӕй. Нӕй? Нӕй. Не гъдау ӕмӕ зороастризм иу уидагӕй цӕуынц. Иу уидагӕй? Иу уидагӕй. Рагон ирайнаг. О, рагон ирайнаг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ се хсӕн ис бирӕ хӕстӕгдзинӕдтӕ. Фӕлӕ зороастризм куы фӕзынди, уӕд мах йӕ ныр не фсымӕртӕй рахицӕн стӕм уӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ иумӕ уыдыстӕм дыккӕгӕм ӕнусӕн йӕ райдианы, ног ӕнусы агъоммӕ. Уӕд уыдыстӕм баст, уӕд уыдыстӕм иумӕ. Уымӕй фӕстӕ рахицӕн стӕм ӕмӕ хицӕн фӕндӕгтыл ахызтыстӕм мах. Афтӕмӕй уыцы ӕнгомдзинад, уыцы хӕстӕгдзинад ныр дӕр ма зыны, ныр дӕр. Зӕгъӕм, хӕдзары къонайы арт, стӕй райсӕм дӕнцӕгӕн ӕртхурон бӕрӕгбон сты баст арт ӕмӕ хуримӕ. Ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у уӕддӕр Хуыцау. Хуыцау у дунескӕнӕг, дунесфӕлдисӕг. Йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ. Йӕ ныр йӕ этимологимӕ куы ркӕсӕм, раздӕр-иу ахуыргонд адӕм гуырысхо кодтой. Ныр уыцы гуырысхо ничиуал кӕны, уымӕн ӕмӕ ирдӕй рабӕрӕг и. Ныхасы этимологи ома Хуыцау? Ныхас, о, йӕ ном. Йӕ ном цы амоны? Йӕ ном у рагон ирайнаг дзырд. Тау, тау, ху, уый у, уый амоны йӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг. Тау та амоны кӕнӕ тых, кӕнӕ фӕлдисын. Ӕмӕ уӕд иуӕй-иу йӕхи чи сфӕлдыста, йӕхи хъӕппӕрисӕй чи фӕзынди, иннӕмӕй та йӕхи хъаруйӕ тыхджын ӕмӕ хъаруджын чи у. Уымӕ гӕсгӕ махӕн не мбарынад у уыцы бындурыл ӕвӕрд. Цалынмӕ Хуыцау нӕ фӕзынди йӕхи хъӕппӕрисӕй, уӕдмӕ бӕстӕ уыди змӕст. Ӕнӕгъдау, ӕнӕсӕрфат. Уый та йӕхи хъаруйӕ фӕзынди йӕхи тыхӕй ӕмӕ йӕм ӕрбахаста ӕгъдау. Дарддӕр куы фӕрсӕм, зӕгъгӕ, адӕймаг та куыд фӕзынд? Мӕ ирон куывдмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ адӕймаг фӕзынди дзуӕрттӕй йӕхӕдӕг нывондӕн куы рхаста, иу уӕд ацы дунейы фӕзынди мӕлӕт. Адӕймаг у мӕлинаг. Иу афон райгуыры, иу афон та йын ӕрцӕуы йӕ рӕстӕг. Мӕ йе цӕг дунемӕ цӕуы. О, йӕ цардӕй рахицӕн вӕййы. Вячеслав, ӕвӕццӕгӕн, нӕ теленады кӕсджытӕ бирӕты фӕндид уыцы фарста раттынмӕ ӕз сӕ сӕ бӕсты ратдзынӕн. Ӕрыгон кӕстӕр дӕр, астӕуккаг фӕлтӕр дӕр. Тынг арӕх байдтой дзурын иуыл, ома махӕн чырыстондзинад ницы бавӕййы, махимӕ баст, ирон ӕгъдауимӕ баст нӕу. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон афтӕ дӕр раст нӕу зӕгъӕн. Ӕмӕ куыд у, кӕд баст у не гъдауимӕ, нӕ дзуӕрттимӕ, нӕ цардуагимӕ чырыстон ӕгъдау, уӕд куыд? Ну, бирӕтӕ фӕдзурынц ирон дин, фӕлӕ дин, ӕвӕццӕгӕн, иу гыццыл карздӕр ныхас у. Фӕлӕ уырнынад уый лӕмӕгъдӕр ныхас у. Ма уый адӕмы нӕ сӕтты, йӕ зонгуытыл нӕ лӕууын кӕны. Мӕ уырнады тыххӕй та хорз ныффыста Темирханты Сослан. Уымӕй хуыздӕр ӕз нӕ бакастӕн. Мӕнӕ нӕ уырнад цы у, мӕ адӕймаджы цы кӕны, уӕлӕмӕ йӕ исы, Хуыцауимӕ дзуры комкоммӕ, сыгъдӕг удӕй. Динтӕ дӕр иуылдӕр хорз сты, иуылдӕр амонынц хорздзинад. Фӕлӕ махӕн нӕ уырнад тынг зӕронд у, уыдонӕй раздӕр. Чырыстон дин пысылмон динӕй хицӕн нӕ кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ иу бындур сын и. Иу бындур, стӕй ирон адӕмы хсӕн ис чырыстӕттӕ, ис ӕмӕ пысылмӕттӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр сты ирон адӕм. Йӕ ныр махӕн та нӕ уырнынад фӕзынди бирӕ раздӕр, бирӕ раздӕр. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ чырыстон дин дӕр ӕмӕ пысылмон дин дӕр мах уырнынадӕй бирӕ райстой, бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ йӕ сӕйраг хъуыды у хъайтаримӕ баст, хъайтаримӕ. Йӕ ныр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм куы ркӕсӕм, чырыстон диныл афтӕ ӕнувыд цӕмӕн уыд? Уымӕн ӕмӕ уый йӕхирдыгонау ӕмбӕрста, зӕгъгӕ, мӕнӕ Чырысти у хъайтар. Нарты кадджыты куыд Алӕгаты Тотрадз, Тотрадз. О, авдӕнӕй хӕцынмӕ чи ацыд, тохмӕ. Тохмӕ, о, йӕхи нывондӕн чи рхаста. Стӕй уӕд йӕ мӕлӕт дӕр афтӕ знаджы ныхмӕ йӕхи хъайтарӕй равдыста. Йӕ ныр чингуыты цы фыст у, кӕнӕ сауджынтӕ цытӕ дзырдтой, уый у хицӕн хъуыддаг. Ай та йӕ йӕхирдыгонау ӕмбӕрста. Ӕмӕ кӕрӕдзиуыл сӕ куы барӕм, уӕд зӕй, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй йӕ бындур у нывонд, нывонд. Йӕхи нывондӕн ӕрхаста. Йӕхи нывондӕн ӕрхаста. Йӕхицӕй дӕр афтӕ куы загъта. Ӕз мӕхи ирон адӕмӕн нывондӕн ӕрхастон. Ӕмӕ Чырысти дӕр афтӕ ӕмбӕрста, зӕгъгӕ, куыд нывонд, афтӕ. Ӕмӕ пысылмон дин уыдон дӕр Курбан-Байрам куы бӕрӕг кӕнынц, уый дӕр комкоммӕ у нывондимӕ баст. Нывонд та цы амоны? Амоны уый, ӕмӕ адӕймаг йӕ мӕлӕтӕй тӕрсгӕ куы нал фӕкӕны, уӕд уый у Хуыцаумӕ фӕндаг. Мӕ хистӕртӕ се рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Бынтон сабимӕ куы уыдтӕн, уӕддӕр мӕ кусарт куы кодтой, уӕд мӕ нӕ аиуфарс кодтой. Фӕлӕ мын загътой, рацу, фӕкӕс нӕм, мӕнӕ охо, йӕ къахыл фӕхӕц. Мӕ йын тӕригъӕд кодтон. Нӕ мын загътой, амӕн тӕригъӕд кӕнын нӕ хъӕуы. Ай Хуыцаумӕ цӕуы. Нӕ фӕччы. Ӕмӕ хистӕр куы фӕкувы, уӕд фӕзӕгъы, Хуыцаумӕ цӕуыс? Ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хӕссӕг фӕуы. Нывонд у ӕвзӕрст. Нывонд-иу рахицӕн кодтой, стӕй йӕ сбуц кӕнынц. Йӕ сыкъатыл та йын бабӕттынц рӕсугъд хӕцъилтӕ. Уыцы гъдау, зӕгъӕн ис, нывонд у махӕн нӕ уырнынадӕн йӕ уидаг, йӕ бындур. Ер мӕ фыд-иу афтӕ кусарт куы кодта, ӕз-иу хӕцыдтӕн фысыл. Мӕ-иу кувгӕ куы кодта, уӕд-иу йӕ суагътон фыс. Йӕ сыкъайыл нал хӕцыдтӕн. Мӕ-иу лӕууыди, змӕлгӕ дӕр нӕ кодта, мӕ-иу сӕр систа ӕмӕ цыма хъусгӕ кодта, афтӕ мӕнӕн цымыдисаг фӕкасти. Уый дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтон. Мӕ уый цӕг афтӕ у. Ӕргӕвдгӕ дӕр ӕй куы фӕкӕнынц, уӕд сӕ бон цы вӕййы, уый архайынц, цӕмӕй йӕ ма цӕмӕй фӕрисын кӕной, уый тыххӕй. Раздӕр-иу нывонд хӕдзармӕ дӕр бакодтой, артмӕ, артдзӕстмӕ. Хистӕрӕн йӕ кӕлӕтджын кӕм лӕууыди, Ӕмӕ хистӕр-иу уым скуывта, уым. Уым та артимӕ баст кӕй у, уый рабӕрӕг вӕййы. Арт уӕлӕмӕ фӕцӕуы Хуыцаумӕ, цӕмӕй Хуыцау уыцы нывонд Омӕ басыгътой йӕ чызг. Судзгӕ дӕр ӕй, судзгӕ дӕр ын ӕй бакодтой. Ирон ӕгъдау ӕмбарын куыд системӕ. Ма алкӕмӕн дӕр ис хицӕн хӕйттӕ. Хӕйттӕ баст сты нымадимӕ дӕр. Дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ. Кугӕ фӕкӕнӕм ӕртӕ. Ахӕм ныхас дӕр ис. Иу лгъыст, дыууӕ фӕлдыст, ӕртӕ та кувӕггаг. Уыимӕ баст сты йӕ рахӕцӕнтӕ галиу рахиз ӕмӕ нымӕц дӕр. Мӕнӕ бирӕ хатт феспор кӕнынц, мӕнӕ хӕрнӕджы фынгыл кӕнӕ йӕ кӕндты мидӕг ӕртӕ кӕрдзыны рахӕссынц. Уый ахсджиаг фарста у абоны бон. Мӕ зӕгъынц, мӕ куыд кувдзынӕ Хуыцаумӕ, мӕ зианы мидӕг кувгӕ нӕ кӕнынц, фӕдзӕхсгӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ куы сӕм бакӕсай ӕмӕ скувынц, стӕй уыцы кӕрдзын иу фыццаг адӕттынц мӕ та ногӕй райдайын дзурын. Мой не мбал, уый раст нӕу. Уыцы фарста мӕ фӕндис рахизын, уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕтты хсӕн дӕр уыцы фарста арӕх равзӕры ӕмӕ куыд гӕнгӕ у, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ фӕкӕсынц ӕмӕ ныссуйтӕ вӕййынц, нал ӕй фембарынц, куыд гӕнгӕ у. Рагон нывтӕ баззадис хуызистытӕ ӕмӕ дзы астӕуӕй нӕ бады хистӕр. Уӕвгӕ дзы хистӕр уыдзӕнис цыфӕнды фынджы дӕр, хӕрнӕджы фынджы дӕр, цины фынджы дӕр, фӕлӕ астӕуӕй бадтис хистӕр, фыццаг хистӕр. Ӕз уынаффӕгӕнӕг нӕ дӕн, ӕз дӕн, ӕз иртасӕн куыст кӕнын. Адӕмы рафӕрс-бафӕрс кӕнын, мӕнӕ цы рмӕджытӕ баззад, уыдонмӕ дӕр ӕркӕсын ӕмӕ ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ӕртӕ кӕрдзыны иу скуывтой зианмӕ хӕдзары мидӕг куы уыди, уӕд. Райсомӕй. Бинонты бафӕдзӕхстой. Бинонты бафӕдзӕхстой хыссӕйы сӕртӕй. Хӕдзары мидӕг. Хӕдзары мидӕг. Хыссӕйы сӕртӕй. Хыссӕйы сӕртӕй. Ӕртӕ хӕдзармӕ сӕ бахастой ӕмӕ уым сӕ скуывтой. Цӕмӕй ацы бинонтыл хорз замантӕ кӕна, цӕмӕй сыл зиан макуал ӕрцӕуа, ӕрцӕуа, уӕддӕр афонӕй раздӕр куыд макуы уа, афтӕ. Фынгмӕ та хастой ӕрмӕст дыууӕ. Хӕлар куы кодтой, уӕд хӕлар. Хӕлар та уый амоны, ӕмӕ йӕ ныр уыцы хойраг хӕларгонд кӕцы рцӕуы, уый у зианӕн йӕ фӕндаггаг. Ӕмӕ ӕрцӕуӕг адӕм бой сыхбӕстӕ, мыггаг, уыдон ӕрцыдысты уыцы зианмӕ, куыд уазджытӕ, уазджытӕ сӕ схонӕм, афтӕ. Ӕмӕ зиан йӕхӕдӕг фӕбады, йӕхӕдӕг, уый йӕ фынг у. Уыцы хойраг у йӕ номыл хӕларгонд ӕмӕ уый йӕ фӕндаггаг. Ӕмӕ уый тыххӕй стъолы уӕлхъус астӕуӕй ничи сбады? Ничи сбады. Стӕй зианджынтӕм куы фӕдзурынц, зӕгъгӕ, сымах дӕр рухсаг зӕгъут, сымах дӕр ацы хойраг ныххӕлар кӕнут, уӕд сӕ уыцы бынаты слӕууын кӕнынц фынгӕн йӕ сӕры. Галиуырдыгӕй фӕбады хистӕр, йӕ фарсмӕ фӕбады мыггаджы хистӕр, йӕ бакомкоммӕ та ӕрцӕуӕг адӕмӕй. Ныхмӕ куы нӕ бада адӕймаг, уӕд фынг йӕхӕдӕг вдисы, ай цавӕр фынг у. Йӕхӕдӕг йӕ уондӕй дӕр бӕрӕг у. Мӕ нӕ фыдӕлтӕм афтӕ уыди, адӕймаг-иу куы рбацыди, уӕд-иу уже базыдта. Ӕнӕныхасӕй. Ӕнӕныхасӕй-иу, цӕстӕнгасӕй-иу базыдта. Стӕй фынгтӕ афтӕ вӕрд нӕ уыдысты раздӕр. Тамир, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куы бакасти адӕймаг, уӕд-иу федта, ай хӕрнӕджы фынг у, кӕнӕ зианы фынг. Бадгӕ-иу кодтой ӕрмӕстдӕр хистӕртӕ. Уый бӕрц хойраг дзы нӕ уыди. Нӕ уыди. Нӕ уыди. Ӕртӕккӕ уыд алчидӕр фӕрнидзаг уыд, кӕдӕмфӕнды куы бацӕуай зианмӕ, уӕлейы хистӕрӕн хисты бады. Ӕмӕ йӕм ӕртӕ рахӕссынц. Уыцы хистӕр, зӕгъӕм, дыууиссӕдз азы размӕ нӕ федта, йӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, йӕ хистӕртӕ куыд Цӕимӕ баст сты уыцы ивддзинӕдтӕ? Цард куыд амоны, цард йӕхӕдӕг амоны. Раздӕр-иу хистӕртӕ кӕстӕрты ахуыр кодтой дзыхӕй дзыхмӕ. Уырдыг лӕууыдысты кӕстӕртӕ? Уырдыг лӕууыдысты, ноджы ма хистӕрты фӕзмгӕйӕ, фӕзмгӕйӕ. Раздахӕм ма сӕ ис раст ӕгъдӕуттӕ? Ну, Ныр сӕ иртасын хъӕуы. Раздӕр сӕ мӕнӕ куыд Хуыцауӕй лӕвӕрд, афтӕ сӕ ххӕст кодтой. Ныр сӕ ныр сын сӕ бындур, сӕ уидаг хъуамӕ базонӕм. Ныффыссӕм, бамбарын кӕнӕм ӕппӕты фыццаг нӕхицӕн, стӕй уӕд Нысан бауадзӕм. Уӕдӕ йӕ мидис, йӕ нысан цы у? Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ йӕхи мидӕг Хуыцауы ном ссара, Хуыцаумӕ скува. Арфӕ куы фӕкӕнынц, уӕддӕр Хуыцауы ном ссарынц, Хуыцауы арфӕ дӕ уӕд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ вӕййы ӕхсӕнадон куывд, ӕхсӕнадон. Ӕмӕ уый вӕййы фӕтк ӕмӕ ӕгъдауыл ӕвӕрд. Ӕмӕ уыцы фӕтк ӕмӕ ӕгъдау бынтон хуымӕтӕг не сты. Не гъдау у ӕнгом артимӕ баст. Арт базыдтой артӕй пайда кӕнын, адӕм базыдтой 150 000 азы размӕ. Ӕмӕ уыцы ӕгъдау хуымӕтӕг уыдзӕн? О, фӕлӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цыдӕр ивдзинӕдтӕ хӕссы. Ӕнӕмӕнг. Ис дзы айсӕн, зӕгъӕн афтӕ, адон нӕ нал хъӕуынц ацы миниуджытӕ, ӕгъдауы, йӕ ӕгъдӕуттӕ нӕ нал хъӕуынц, кӕнӕ та раздахӕм сӕ. Ӕппӕты фыццаг, ӕз ӕй куыд ӕмбарын, базонӕм не гъдауӕн йӕ нысан, йӕ мидис. Ӕмӕ йӕ нысан, йӕ мидис сты баст хорз ӕмӕ ӕвзӕримӕ. Хорз цы у, ӕвзӕр цы у, ӕнаккаг митӕ. Ма сты баст хъӕбатыримӕ, хъайтаримӕ, йӕ цард нывондӕн чи рхӕссы ӕмӕ уый фӕрцы йӕ ӕнусон цард чи ссары, ахӕм лӕгимӕ. Рӕстӕг ивы мӕ хорзырдӕм нӕ ивы. Цӕмӕн? Мӕнӕ куы загътон, идеологи куы айстой, уӕд цӕгдзинад чи уой баивтой фӕлывдӕй, ну афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Алан Даллас, мӕнӕ йӕ директивӕ чи у, уый куы бакӕсай, уӕд мӕнӕ буквӕ буквӕгай ӕрцыди ам, махыл сымбӕлди уой. Мӕ фӕивтой. Стӕй ӕгъдау дӕр ивгӕ кӕны, куыд ӕй бацамонын. Тӕккӕ мын ардыгӕй рацӕудзӕн, мӕ къӕвда куы уара, уӕд плащ скӕндзынӕн. Зонтик дӕр райсынӕн. То есть внешняя среда влияет на человека. Ивгӕ кӕны. Мӕ махӕн дӕр не гъдау ивгӕ кӕны, ӕмӕ мӕнӕ цы дуджы цӕрӕм, уыдоныл зынынц. Ӕгъдауӕн йӕ бындур у уӕздандзинад, хиуылхӕст ӕмӕ фсарм. Уыдӕттӕ куы нӕ уой, уӕд адӕймаг йӕхи ирон ма хонӕд. Хиуылхӕст уый тынг ахсджиаг у абоны бон. Уымӕн ӕмӕ уыцы идеологи куы аивтой, уӕд загътой, мӕнӕ цӕуыл дзырдта Тамир нывонды тыххӕй. Нывонд цы у, уый дӕхи ратт, ма райс, фӕлӕ дӕхи ратт адӕмӕн. Афтӕ нӕу? Афтӕ нӕ зыны. Ӕртӕккӕ та нӕ ахуыр кӕнынц дӕхицӕн спайда кӕн. Мӕ кӕстӕрты хъомылад дӕр раздӕр хъомыл куыд кодтой, канд бинонтӕ нӕ, фӕлӕ сыхы мидӕг дӕр уайдзӕф куы бакӕна, кӕннод ахуыргӕнӕг, уӕд ма йыл ӕркалдтой хӕдзары мидӕг. Ӕртӕккӕ та куыд у? Сывӕллонмӕ ма сдзур, ма йӕ бауадз, куысты фӕдыл ӕм ма бафтау скъолайы мидӕг. Мӕ уыдон сты иуылдӕр мӕнӕ фынгӕн йӕ къӕхтӕ куыд алыг кӕнай ӕмӕ куыд ӕрхауы, уыцы хъуыддӕгтӕ сты. Мӕ кӕрӕдзимӕ баст сты ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нын ӕрбайстой. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон ныхмӕ хъӕуы слӕууын ӕмӕ, куыд загъта, йӕ бындур ссарын хъӕуы ӕгъдауӕн, уым та арф бындур и, стӕй нӕ культурӕ тынг бӕрзонд у. Мах фӕсивӕд та цӕмӕндӕр нӕ культурӕмӕ дӕр цыдӕр цӕстӕй кӕсы. Нӕ кафджытӕ дӕр мӕнӕ чындзӕхсӕвы мидӕг куы рацӕуынц кафын, уӕд мӕнӕ нӕ кафт чи у, уый нал кӕнынц. Симд дӕр, хонгӕ дӕр, фӕлӕ ӕнцондӕр цы у, уыдон кафынц. Мӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдауимӕ баст сты. Цы гӕнгӕ уа кӕстӕр фӕлтӕрӕн? Цӕмӕй уыцы зондахастимӕ, рагон зондахастимӕ ӕртӕккӕй царды, ӕртӕккӕй царды уавӕры фӕцӕрой ӕртӕккӕ ӕндӕр домӕнтӕй. Хӕрзӕрӕджы гад цы уыди, уый ӕртӕккӕ сси кадджын. Куыд хъуамӕ архайой мах, нӕ хистӕртӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ бынтон ма ацӕуой уыцы ног уагмӕ? Амонӕм, фӕлӕ мын ахӕм ныхас нӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой, уый нӕ маргӕ кӕны. Ой, стӕй ма цы ныхас нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, алы хӕдзары мидӕг хи гъдау и. Кӕд иудзинадыл дзурӕм, уӕд уыцы ныхасимӕ куыд баст у нӕ иудзинад, уый дӕр раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕзӕгъынц ма комӕй-коммӕ хицӕн ӕгъдӕуттӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн дзы раст ныхас дӕр ис уыцы ныхасы, уымӕн ӕмӕ алы ком дӕр йӕ коммӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ, ӕрдзон миниуджытӕм гӕсгӕ хигъдау ӕвзӕры. Йе зӕгъӕм, уӕлӕ Мамысон дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм. Мамысоны ахӕм ӕгъдау ис, ӕмӕ ӕртӕ нуазӕны иу хаттӕн сисынц ӕртӕ дзуарӕн Сантхос, Сагъол ӕмӕ Рагъуастырджийӕн. Ӕмӕ иумӕ баназынц ӕртӕ нуазӕны. Иннӕ кӕмтты ахӕм ӕгъдау ӕз нӕ федтон. Зӕгъӕм, Гуыркъуымты ахӕм ӕгъдау ис, ӕмӕ чызгырвысты рухсаджы зарӕг ныккӕнынц. Уӕвгӕ та Мӕцхойты Хазбийы чиныг дӕр фыст ис, ӕмӕ цины фынгыл, дам, рухсаг мах никӕмӕн кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, не мбӕлди. Уыдон ма заргӕ куы кӕнынц. Уыдон та ма заргӕ дӕр ныккӕнынц. Ма мӕ фӕнды фарста раттын Вячеслав дӕумӕ, куыд стыр ныхасы ӕвдисӕн. Арӕх кӕстӕртӕй фехъусӕм, ома не гъдау, цы ма дзы баззад, зӕгъгӕ, уал ӕрмӕстдӕр стъолы уӕлхъус ӕмӕ нозт нӕ. Хуыцау хорз ӕмӕ алы кӕстӕр нӕ фӕнды ӕртӕккӕ расыгӕй сыстын стъолы уӕлхъусӕй, фӕлӕ арӕх уынынц, арӕх. Мӕ хъыгагӕн, зианы уӕлхъус дӕр вӕййы ӕмӕ расыгӕй рацӕуы адӕймаг уырдыгӕй. Куыд баст у уыцы нозт ирон ӕгъдауимӕ ӕмӕ уыди уӕвгӕ ӕви нӕ? Карз нозт цы цы уыдис Нарты кадджыты? Ронг, карз ронг. Ӕлутон? Ӕлутон, ӕлутон та уӕвгӕ у бӕгӕны йе фых дзидза. Уый у хӕринаг. Къуымӕл, бӕгӕны, ӕлутон ӕмӕ ронг. Ӕмӕ цӕмӕ байдтой кувын бынтон карз нозтӕй? Чингуыты нӕ уыди, Нарты кадджыты нӕй, фӕлӕ зӕронд адӕм фӕдзурынц, бадты мидӕг арахъ уыди, мӕ нызтой, фӕлӕ бӕрц зыдтой, хиуылхӕст. Уый тынг ахсджиаг у абоны бон. Бирӕ хатт махӕн уайдзӕф фӕкӕнынц, сымах мӕнӕ фынджы кой кӕнут. Мӕ фынг уже афтӕ ӕмбарын, мӕнӕ адӕймаг рентгенмӕ куы бацӕуы, мӕ куы фенынц мидӕгӕй цы и, ирон фынг дӕр афтӕ у. Адӕймаг куыд бацыди, куыд сбадти, куыд дзуры, куыд хӕры, уый иу 10-15 минутмӕ адӕймагӕн базонӕн ис, цы культурӕйыл хӕст у, цы адӕм гъдауыл хӕст у ӕви нӕу. Афтӕ нӕу? Уӕдӕ раздӕр-иу куывдмӕ куы цыдысты, уӕд-иу рагацау хӕргӕ бакодтой ӕфсӕстӕй. Фынгӕй та сӕхимӕ куы рыздӕхтысты, уӕд ӕххормагӕй. Абоны бон мӕнӕ кӕстӕртӕ уыцы фарста раст вӕрынц. Ӕвӕццӕгӕн, рыдыдтӕ дӕр хистӕртӕм ис, дзуары бынмӕ хӕссын ӕвӕццӕгӕн нӕ хъӕуы. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, йӕ бындур у уӕздандзинад. Йӕхи ӕвзӕр чи дардта, ууыл-иу зарджытӕ скодтой. Ӕмӕ уый тынг худинаг уыди. Худинаг, да. Ӕмӕ худинагдзинадӕй алчидӕр йӕхи хъахъхъӕдта, хъахъхъӕдта. Мӕнӕ кӕстӕрты кой скодтам. Кӕстӕрмӕ куы фӕдзурынц, уӕд ын нӕ фӕзӕгъынц баназ. Ацаход. Ацаход, ацаход. Ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын нӕ бинонты хсӕн. Мӕ се рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Мӕ фыды фыдӕн уыди кӕстӕр ӕфсымӕр, бирӕ кӕстӕр, бирӕ кӕстӕр. Ӕмӕ ныхасӕн баззад, косы хуызӕн, дам ӕй ма баназ ӕрмӕст. Мӕнӕ куы мӕм фӕдзырдтой, уымӕн ӕмӕ уый ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ Куы йӕм бадзырдта хистӕр, мӕнӕ Асахъот, зӕгъгӕ, лӕппу, уый йӕ нуазгӕ бакодта. Ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ кой кодтой. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Историйы баззади. Уӕдӕ, уӕдӕ. Адӕм нӕзын байдтой къаддӕр. Уый хорз нысан у, уый хорз, хорз хъуыддаг у. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы ацӕуа, уӕд ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Ды мӕ фарстай, зӕгъгӕ, кӕстӕртӕн зонд амонын хистӕр куыд хъуамӕ кӕна? Бынтон ӕнцонӕй. Дӕхи дарын зон, ӕмӕ дӕ фӕзмгӕ кӕндзӕн. Уым дзурын дӕр ницы хъӕуы. Уый у, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй цы педагогикӕ баззад, Уымӕн йӕ бындур. Цы дӕ фӕнды дӕ кӕстӕрӕй, уый дӕхицӕй дом. Ис хорздзинад мӕ ӕвзӕрдзинад. Мӕн йӕ бӕрц хъӕуы зонын. Мӕ дуне дӕр афтӕ арӕзт у, ӕмӕ кӕрӕдзи ныхмӕ хъуамӕ уой, фӕлӕ дзы хъуамӕ уа гармони. Буар мӕ удимӕ, хорздзинад мӕ ӕвзӕримӕ. Бынтон ӕвзӕр куы вӕййы, кӕннод бынтон хорз куы вӕййы, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, миддуне афтӕ арӕзт нӕу. Кӕрӕдзи ныхмӕ хъуамӕ цӕуой, мӕ дзы мӕнӕ уыцы йед куы вӕййы, уӕд дзы тӕф ацӕуы. Энергия рождается от трения, от борьбы. Ӕнусон цард дӕр нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уой йӕ дунейы дӕр афтӕ арӕзт у, адӕймаджы мидӕг дӕр. Мӕ адӕм хъуамӕ сӕхи хъуыдыйӕ хъуамӕ рцӕуой уымӕ. Йеддӕмӕ афтӕ закъон куы скӕнӕм, уый кӕддӕр кодта дӕлӕ Горбачев мӕ дзы цы рауади, ницы рауади. Фӕлӕ адӕймаг йӕ алчидӕр хъуамӕ ӕрцӕуа мӕ зона. Стӕй Уастырджи дӕр куыд загъта, ӕртӕ мӕ хуызӕн, ӕртӕйы фӕлӕ мӕ уый та мӕнӕ нӕ зӕгъинаг чи уыдысты, уыдон. Мӕ дзы бӕрц хъӕуы, иу бонмӕ нӕ асӕтдзыстӕм, фӕлӕ цӕуын хъӕуы омӕ цӕмӕй айсӕм. Стӕй ма мӕм худӕг фӕкӕсы, Тамир, мӕнӕ нозтджын адӕймаг Хуыцауимӕ куы дзуры, мӕ йӕхи дӕр не мбары, фӕлӕ Хуыцауӕй цыдӕртӕ куры. Мӕ Хуыцауӕй курын дӕр уый бынтон хорз нӕу. Хуыцау дын алцыдӕр радта, зӕхх дын радта, хур дын радта, дон дын радта, дарддӕр дӕхӕдӕг архай, мӕ йын арфӕ кӕнӕг у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ кувгӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд бынтонӕй уыцы бындурыл ауадз, мӕнӕн ри, ой, ой дӕр мӕнӕ ри, уый раст нӕу. Арфӕ йын ракӕ фыццаг, цы дын радта, дарддӕр дӕхӕдӕг архайгӕ кӕ. Раст у, раст. Лӕггад кӕнын хъӕуы. Куывд у лӕггадгӕнӕн. Кӕронбӕттӕны мӕ фӕнды дӕр фылдӕр нӕ фидӕн нӕ кӕстӕртӕ сты ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн цы у абон зӕгъын нӕ бон, не гъдау цӕстӕй кӕсгӕ. Ӕгъдау нӕ иуӕй кӕрӕдзиуыл бӕтты, иннӕмӕй та ӕнӕгъдауӕй адӕймаг нӕй. Уый нӕ рох ма уӕд. Ӕндӕр ницыуал зӕгъ. Ӕмӕ нӕ цӕуыл дзырдтам, йӕ мидис ын гом кӕнын хъӕуы, кӕстӕртӕн амонын хъӕуы. Мӕ кӕд рӕстӕг ивы, уӕддӕр ирон ӕгъдау нӕ фыдӕлтӕ кӕй ныууагътой, уый бахъахъхъӕнын хъӕуы, мӕ кӕстӕртӕн раттын хъӕуы. Уӕддӕр дзы тых фылдӕр куыд ис, фыдӕй-фыртмӕ ӕви чингуыты фыст хъуамӕ рцӕуа? Фыдӕй-фыртмӕ уыди раздӕры заман, чингуытӕ куы нӕ уыди. Бирӕ кӕстӕрты фӕфӕнды, фӕфӕрсынц, кӕм ӕй базонон, кӕм бакӕсон, кӕй бафӕрсон. Ӕмӕ сӕ фӕфӕнды, мӕнӕ уыдонмӕ фыст нӕу, махмӕ та фыст нӕу, зӕгъгӕ. Махмӕ фыдӕй-фыртмӕ цыдис. Цыди. Ныхасӕй-ныхасмӕ. Фӕлӕ абон та, ӕвӕццӕгӕн, уӕвӕн нӕй ӕнӕ чиныгӕй, ӕнӕ фыстӕгӕй, нӕ? Ӕви куыд? Пайда дзы хъӕуы кӕнын чиныгӕй. Чингуытӕ уый тыххӕй уадзынц. Кӕцы чиныгӕй пайда кӕна, цавӕр чиныгӕй пайда кӕна хуыздӕр? Ну, мӕнӕ ацы чиныгӕй дӕр пайда кӕнӕн ис, стӕй мӕнӕ Хазбийы чиныг дӕр тынг тынг ахсджиаг. Хазбийы чиныг. О, ацы чиныг. Стӕй Хӕутаты Къостайы чиныг дӕр. Мӕнӕ ацы чингуытӕй пайда кӕнӕн ис. Туаты Русланы чиныг дӕр. Туаты Руслан дӕр, о. Алкӕй дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, Агнаты Гӕстӕны дӕр чиныг ис, фӕлӕ. Ладтаты Бексолтан дӕр. Стыр бузныг, кӕй саккаг кодтат. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ныхас нырма кусдзыстӕм ӕмӕ цавӕрдӕр фарстаты иннӕ равдыстмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Арфӕгонд у. Бузныг, кӕй нӕм бадзырдтат, уый тыххӕй бузныг. Уӕдӕ сымах та нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ арфӕгонд ут нӕ ног фембӕлдмӕ.